Hello, hello, Facebook lawmte. Pasian thu mah gen kik nuam hang ei. Pasian thu, Lai Siangtho. Tulaitak Pasian nasem a kicite i gen loh, a gen loh tamzaw maw. Ina amaute i gen khak loh a tamzaw te gen kik nuam hang ei. Hih bang i gen tak ciangin ah mite a mawhpuasak nuam, a ko nuam cih bang hi lo in ah, Lai Siangtho pen, Pasian kammal pen, mipi a ngaite i zaknop teng bek kigen mawk in ah, Pasian ta i hihna ah, Pasian tate i kalsuan zia ding Lai Siangtho in ah, Pasian kiang pana hong pai mite koici dana khen thei dinga, ahih kei leh sum le pai deih manin ah Pasian nasem cih danin ah a kalsuan mite koici danin a khen thei ding i hi hiam cin maw. Tua ahih ciangin ah Pasian kammal pen, Lai Siangtho pen Bible study danin ah hong pia ding suak ka hih manin ah, pawlkhatte a dingin ah bang ci hiam cih leh pawlkhatte a dingin telhak mahmah ding. Bang hang hiam cih leh i zak thu pen bang hiam cih leh nangmah in Jesu khatvei na up na san leh nang pen tawntung nuntakna sungah lut ding ci-in ah kithapia ziau, kithuhilh ziau i hih manin ah, Lai Siangtho sungah Jesu Khrist Gumpa le Topa a sanna pen vantung gam kipuak pahpah mawk i hih manin ah, nang le kei pen bang dingin ah Pasian in eite bang dingin hong honkhia hiam cih thulu zangin ah thu gen nuam ing ei. Tua khit ciang, tua thulu a man khit ciangin ah, Pasian kiang pana hong pai Pasian nasem le hih leitung sum le pai lamenin, leitung sum le pai lunggulhin Pasian nasem a kineih maw. Tuate koici danin kithei ding maw taw. Korintu laikhak nihna a lian 11na sungah amaute pen a mel kisel cih bangin ah Lai Siangtho sung na gen a, tua pen lamdangsak dih lo hi. Satan nangawn zong Pasian vantung mite khat bangin kibawl thei lel hi ci-in ah Pasian kammal na gen maw. Tua ahih manin ah Pasian kiang pana hong pai mite, Pasian nasem i cih mite koici dante hiam cih zong den ciang a nungsang lamah gen nuam hi hang ei. Khai le kipan pah ni ei, kong Lai Siangtho tanglak tampi a neih ciang maw, tuni tak pen khat, nih, thum, li, nga, guk, sagih, giat, kua, 11 le nih le thum le li le nga le guk le sagih le giat, 18 bang phai ciang nai lang peuhmah in i zawh man khak le maw. Khai le i Pasian in eite ka thulu ah, Pasian in eite bang dingin hong honkhia hiam cih thulu zangin ah Pasian thu gen kik nuam hang ei maw. Ina, Pasian in eite mihingte bang dingin hong kihonkhia hiam maw. Bang hangin hong honkhia hiam, bang dingin Pasian in hong honkhia hiam cih thulu zangin ah Lai Siangtho tang pawlkhat tawh Pasian thu gen nuam hang ei maw. Ina ka sim masak nop ah Peter masa lian 1 neu 13na pan sim nuam ing ei. Peter masa lian 1 a neu 13na, no zong Lai Siangtho na na lem nop vua le na na lem vo maw. Tua ahih manin na lungsim uh ki-ukin a kigingsa in om unla, Jesu Khrist hong kilat ni ciangin na ngah ding uh hehpihna thupha ngaihsutin nei un. A neu 14na ah, Pasian thu na mang unla ci maw. Na theih nai loh hun lai-in na gamtat ngei uh bangin na gamta kei un. A neu 15na ah, note hong sampa a siangtho ahih mah bangin note zong na gamtatna khempeuh uh ah na siangtho un. 16na ah, Lai Siangtho sungah zong keimah siangtho ka hih manin note zong na siangtho un, na kici hi. Mi khempeuh amau gamtatna tawh kizui-in a kibang kimin thu a khen Pasian kiangah thu na nget uh ciangin Pa aw ci na hih manun, hih leitungah na om laiteng uh amah zahtakin om un ci-in ah, nang le kei Jesu Khrist i hong hotkhiat, hong gupkhiatna sate, hong gupkhiat tate Pasian kammal in hih bang hong sawl hi. Ahi zongin ah tulai Pasian thu i zakte in ah hih bang thute hong gen ngei lo kha ding a, bang hang hiam cih leh dena ka gen dan mah in ah Jesu Khrist Gumpa le Topa na san nak leh nang pen na sih khit ciang hell pai nawn lo ding, thukhenna tawh kipelh zo, vantung gam pai ding, nuntak tawntungna sung pai ding ci-in ah kithuhilh ziau i hih manin ah, a beisa a Pasian gupkhiatna, hotkhiatna i ngah ma a i gamtat hoih lohnate khawl a sisak a maw taw. Lai Siangtho sungah koi a kigen hiam cih leh, Matthai lian 18 a neu 4na ah, 4na maw 3na maw na sim leu cin. A mantakin kong gen in ah, naupang, note kikhelin naupang na bat kei vua leh Pasian ukna sung na lut ngei kei ding hi cih bang maw. Tua leh Luka lian 18 a neu 17na hiam maw khat ah bang ci hiam cih leh, naupang bangin Pasian ukna a mang lo peuhmah Pasian ukna sungah lut thei lo ding hi ci-in ah Jesu in ah thu na na gen maw. Den ciang zong tuate sim ni ei. Hi in ah nang le kei pen bang ding hong kihonkhia hiam cih leh mawhna sal pan hong kihonkhia hi a, mawh nawn loh nading munah hong kitun ta cih bang in ah Lai Siangtho sung i mu a. Nang le kei hih leh bangci, gupkhiat hotkhiatna pen bang ci hiam cih leh tawntung nuntakna kipuak pah in ah, tua khit ciang a dang om nawn lo. Tapidaw nuntak zia gen leng tua pen tapidaw nuntak zia hi ci-in ah khen mawkmawk hi. Tapidawte pen tapidaw nuntak zia pen i neih loh a phamawh maw. Bang hang hiam cih leh gam misuak khat in sitian a laidal a neih kei peuhmah leh pen tua gam misuahna pen a timat peuhna om lo hi. Tua mah bangin ah nang le kei zong maw taw, vantung permit laibu maw taw bang ci dia i passport ci ding a nei lopi in ah vantung kileng lo ding cih bangin ah tapidaw hihna, tapidaw i bang ci dia a formula, tapidaw i nuntak zia ding nei lopi in tapidaw i kici hang pen i kam bek tapidaw hi kha ding ahih manin ah tuni tan i gen nop thu ahih leh Pasian in bang dingin hong honkhia hiam maw? Ka sim kik nop ah Roma lian 6, Roma lian 6 a neu 17 pan 20na hi in ah, Roma lian 6 a neu 17 pan 20na ah, nidang in silate bangin mawhna thu a mang hi napi in ci maw. I pianthak ma Jesu Khrist Gumpa le Topa i san ma in ah mawhna thu mang in ah mawhna sila bangin i gamta a, tuate panin ah honkhia hi a, nang le kei pen bang ci, Pasian khuavak sungah a tung mite ahih manin ah khuavak nuntakna na nei un cih bangin ah Pasian kammal hong hilh ngekngek hi. Thu, nidangin silate bangin, Rom lian 6 a neu 17 pan, nidangin silate bangin mawhna thu a mang hi napi-in, tu-in note tungah hong kipia thuhilhna kipte na lungsim khempeuh tawh zui na hih manun Pasian tungah i lungdam mahmah hi. Mawhna vangliatna panin na suakta khin ta uh a, a manin a gamta ding mite na hi ta uh hi, cih bangin ah Lai Siangtho in gen hi. Mi tampi takin tua kong gen thute, kong sermon thute, Pasian kammal tawh kong sermon thute pen zaknop sa ngiat lo ding. Bang hang hiam cih leh i zak masak pen maw taw, Jesu umin nang tangin si hi, tua hi leh na upna leh nang pen tawntung nuntakna tung ding ci-in ah kihilh ziau i hih manin ah zaknop ziau mahmah hi. Tua pen tawntung nuntakna tun nading pen bel olno takin ah kipiak sawm hi hang. Bang hang hiam cih leh Jesu in ah Matthai lian 7 a neu 13 pan 14na sungah nuntak tawntungna sung tun nading pen a lampi haksa in mi tawmno bekin a zui zo hi ci. Tua pen tulai Pasian thugenten bangci gen hiam cih leh, tua a gen pen hih thukham hilhsiate, Farisaite a genna hi ci mawkmawk. Nuntak tawntungna sung tun nading pen a lampi haksa mi tawmno bekin a zui zo cin ven maw? Tua hi ciangin ah nang le kei Pasian in bang dinga hong honkhia, nang le kei bang pan hong kihonkhia cih pen phulak nuam maw? Mawhna vangliatna panin na suakta khin ta uh a, a manin a gamta ding mite na hi ta uh hi ci. Tua ciang khawl ni, a manin a gamta ding mite na hi ta uh hi. Maw, bang hang hiam cih leh Peter laikhak masa a lian 2 a neu 24na sungah zong eite mawhna lamah misi bangin thuman lamah hong simpak ning ei. Peter masa a lian 2 a neu 24na sungah 24na sungah eite mawhna lamah misi bangin thuman lamah nungta in i gamtat theih nadingin Khrist mahmah in eite mawhna ama pumpi mahmah tawh singlamteh tungah a pua hi ci-in ah Pasian kammal tung kimu hi. Tua ahih manin hotkhiat gupkhiatna i cih pen bang, mawhna thu ah misi bang ding, Pasian thu ah nungta ding, Pasian sungah nungta ding, Pasian khuavak sungah kalsuan ding, tapidaw nuntakna a nei dingin ah Pasian in nang le kei a sisan tawh hong tatkhiat hi a, nang le kei pen tawntung hell tun nading panin ah tawntung nuntakna lampi hong kitun khin ahih manin ah Jesu Khrist pen lampi bangin tot ding hi a, Johan lian 14na sungah Jesu in keimah in lampi ka hi hi a cih mah bangin ah lampi banga i tot nading bangci Pasian kammal pen ei a dingin direction bangin i zat a kul hi. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho lo tawh peuhmah pen Pasian kiang i tun nading, Lai Siangtho dana i nuntakna a kituah kei peuhmah leh Lai Siangtho lo a pualam limlim pen bel, Jesu in bangci, Topa, Topa aw, nangma min tawh na lamdangte bawl, nangma min tawh Pasian thu genin, nangma min tawh dawite ka hawlkhia uh, nangma min tawh cina ka damsak uh hi. Matthai lian 7 a neu 24na pan sim leng maw? Ci ding uh a, ahi hang bangci a tawpna Jesu in, note kong thei ngei kei hi, siatna gamta mite aw, ka kiang pan kihemkhia un kong ci ding hi ci-in Lai Siangtho sungah hong pai ding thu pen Jesu in genkhol maw? Muhkholhna. Eite mawhna lamah misi bangin thuman lamah i nuntak theih nadingin, eite mawhna lamah misi bangin thuman lamah nungta in i gamtat theih nadingin Khrist mahmah in eite mawhna ama pumpi mahmah tawh singlamteh tungah pua hi, ci-in ah Pasian kammal Peter laikhak masa lian 2 neu 24na sungah hong gen hi. Tua ahih manin ah nang le kei pen bang pan hong kihonkhia, bang pan hong kisuaktasak? Dena i sim Roma lian 6 a neu 18na sungah bangci, mawhna vangliatna panin na suakta khin ta uh a, a manin a gamta ding mite na hi ta uh hi, ci-in ah Pasian kammal hong hilh ngekngek in ah, tulai i thuzakte le hih bangte kilh ngei lo maw? Mawhna vangliatna pan suakta khin na hih manun ah mawhna sawlna mangin na gamta nawn kei un cih bang peuhmah in ah kihanthawn ngei lo hi hang. Bang hang hiam cih leh Pasian hong hehpihna bekbek hi ei, Pasian hong hehpihna hi ei, na khempeuh Pasian hong hehpihna hi ci-in. Tua pen a luai tongsa hi hang maw? Tua bang ding hi peuhmah lo hi. Mawhna vangliatna pan na suakta khin ta uh a, a manin a gamta ding mite na hi ta uh hi. A neu 19na, Roma lian 6 a neu 19na, note theihtheih nadingin nisim nuntakna zia tawh a hong genteh ka hi hi. Nidang lai-in hoih lohna le gitlohna gamta dingin na pumpi uh na bup piak uh mah bangin, tu-in a mannate a sem dingin na pumpi uh bup piak unla nuntak siangtho nei ta un. A neu 20na ah, mawhna khut sungah na om laitak uh un Pasian deihna bang gamtat ding kisam lo. Gupkhiatna i ngah masiah, gupkhiatna i ngah ma-in ah Pasian deihna bang i gamtat ding pen kisam ngiat lo maw? Ahi hang gupkhiatna i ngah khit tak ciang bangci, mawhna vangliatna pan suakta khin ta ahih manin ah a manin a nungta ding, a manin a gamta ding mite na hi ta uh hi cih bangin ah Pasian kammal hong hilh hi. Tua ahih manin ah nang le kei pen bang pan hong kikhahkhia a, bang dinga hong kihonkhia hiam? Pasian in bang dingin hong honkhia hiam ci-in ah i na kan tak ciang, nang le kei pen mawhna vangliatna pan hong honkhia hi a, mawh nawn lohna sungah, Pasian khuavak sungah Jesu Khrist tawh nupa a bang khawm ding maw taw. Tua ahih manin ah ka sim kik na bang Galatia lian 5 neu 1na sungah zong, Khrist in eite hong khahkhiat khitna hangin mi suaktate hi khin ta i hih manin tua suahtakna thu ah om unla sila vak suak kik nawn kei un ci-in ah Lai Siangtho in hilh ngekngek maw? Dena i sim Roma lian 6 a neu 18na sungah, mawhna vangliatna pan na suakta khin ta uh a, a manin a gamta ding mite na hi ta uh hi, ci-in ah Pasian kammal hong hilh hi. Tua ahih manin nang le kei pen bang hang hiam cih leh i zak thu pen gupkhiatna thu, hotkhiatna thu i tel loh manin ah hih bang thute pen, kong gen thute pen mi tampi takin sang thei ngiat lo. Bang hang? Lai Siangtho sungah a kigen tapidaw gupkhiatna a ngah khinsa mite i nunzia ding hi ven maw? Gupkhiatna a ngah khinsa mite pen bangci, mawhna pan hotkhiat bek hi lo-in ah tawntung nuntakna sungah a tung dingin Pasian hong sehsa hi ven maw? Tua ahih manin ah bangci, nang le kei pen nisim naisimin a kiging tawntung ding, bang kiging ding, thuman thutak tawh nungta ding maw taw? Bang hang? Pasian zahtak kihta nungta ding. Nang le kei pen Pasian adinga siangtho siampi a suak ding nang le kei hi hang ci-in ah gen nuam hi hang. Tua ahih manin ah dena ka sim kik nop ah, Matthai lian 18 a neu 3na ah zong, tawntung adinga eite pen hong kihonkhia hi a, nuntak tawntungna sunga tung dingin hong kihonkhia, hong kilakhia, mawhna vangliatna pan hong kilakhia cih banah Pasian kammal hong gen ahih maninah hihte i gen tak ciang Jesu Khrist Gumpa le Topa i sanna pen nang le kei i mawhnate kisik a, Jesu pen ka Gumpa ka Topa hi ci-in sanginah i hihna khempeuh tawh ama tung i ki-apna pen bang hiam cih leh kisikna man hi a, tua kisikna man lo peuhmah tawh Jesu, tua kong gengen teng pen bel hi zo ngei lo ding. Bang hang hiam cih leh Jesu in ah Nicodemus kiangah mihing sung panin a suakte mihing bek mah hi ci-in maw, kha tawh a suak kikte kha mi ahih mah bangin cih daninah Johan lian 3na sungah Jesu in ah Nicodemus tungah a na gen mah banginah, tu-in kong sim kik nop ah bang hiam cih leh Matthai lian 18 a neu 3na sungah a man tak mahmah in note kiangah kong gen inah, note kikhelin naupang na bat kei uh leh vantung ki-ukna sungah na lut ngei kei ding, na lut ngei kei ding uh hi ci-inah Jesu inah note kikhelin naupang na bat kei vua leh vantung ki-ukna sungah na lut ngei kei ding uh hi ci. Jesu kammal ahi maw? Note kikhelin naupang na bat kei uh leh vantung ki-ukna sungah na lut ngei kei ding uh hi ci-inah Jesu inah Matthai lian 18 a neu 3na sungah na na gen hi. Koi ah na gen lai hiam cih leh Luka lian 18 a neu 17na sungah zong, 17na sungah bang na gen hiam cih leh, ken kong cih inah naupang bangin Pasian ukna a mang lo peuhmah Pasian ukna sungah om thei het, om thei lo ding hi, a ci hi ci. Tua ahih maninah eite kikhel ding, Jesu Khrist Gumpa le Topa i sanna pen bang, i mawhna khempeuh kisik a Jesu in tua ka mawhna tangin si hi ci-a i nunluite puahkhia, i nunluite paikhia, nuntakna thakah gal khatah a kahte i hih maninah tua i nunluina khempeuh pen in Pasian nung i zuih nading hong daltan ahih maninah tuate i kikhel a kul hi a, i kisik a kul hi a, kisik lopi-in Jesu aw kong, ka Gumpa ka Topa in sang ing cih banah i kicih zenzen hang pen Jesu nungzui taktak suak thei lo maw, vantung ki-ukna sungah lut thei lo ding. Bang hang? Pasian kammal in ci ven, note kikhelin naupang na bat kei vua leh Pasian ukna sungah na lut ngei kei ding uh hi ci ven maw. Tua ahih manin nang le kei pen Pasian ukna sungah a lut dinginah Jesu in a sisan tawh hong tatkhiat, hong leikhiatsa ahih maninah nang le kei inah i kampi bekinah kei pen piangthak ing ei, kei pen Pasian ta hi ing ei kici mawkmawk lo inah Pasian kammal tawh ka piangthak mah hiam, Pasian ta mah ka hi hiam ci-inah nang le kei inah Pasian kammal mah tawh i kisit ngekngek ding pen tua pen thupi mahmah ding hi. Bang hang hiam cih leh nang le kei inah Pasian ukna sungah a lut ding, vantung nuntakna sungah a lut dingin kisa kei hi napi inah, ahi hang Pasian kammal tawh i nuntak zia pen a kibat kei leh pen bangci nawtte hi mai maw, kingah ngiat lo ding hi. Tua ahih maninah Pasian ukna sungah a om mi ding mite pen koici dan mite hiam cih leh, ka sim kik nop ah Korintu laikhak masa lian 4 neu 20na sungah zong bang na gen hiam cih leh, Pasian ukna thu, bang hang hiam cih leh Pasian ukna thu i cih pen kampi bek tawh kei piangthak ing ei, halleluiah, amen cihna hi lo hi ci ei maw. Hih mun sanah Korintu laikhak masa lian 4 a neu 20na ah, bang hang hiam cih leh Pasian ukna thu i cih pen kampi bek tawh genna hi lo a, Pasian vang tawh nungta in gamtatna ahi hi ci-inah, Pasian ukna gam sungah om mite pen bangci, i kampi bek tawh maw, Jesu a nangma tangin, kei tangin, ka mawhna tangin si hi ci. I sana i mawhnate kisik a, i ngei luite paikhia a, i ngeina luite nusia a maw taw, bangci dia, mi khemkhem khat i leh mi khemna panin khawl inah Jesu khephung zuan leng, tua paninah Jesu in bangci, note adinginah mun bawlkhol din ka va pai ding ci ven maw. Johan a lian 14na sungah, lungkham ken, kei hong um un a Pasian zong um un maw, Pa um un la kei zong hong um un. Note om nading bawlkhol ka va pai ding hi ci-inah Pasian kammal hong hilh ngiat ahih maninah nang le kei pen bangci, i nunluite kikhel ding hi hang. Bang hang hiam cih leh, a ei ci le sa deihna tawh kikhel zo lo bang. Bang hang? Bang hang hiam cih leh nang le kei Jesu Khrist Gumpa le Topa i san tak ciang, Efesa lian 1 neu 13na sungah, note in zong hotkhiatna hong ngahsak thei ding lungdamna thu a manza in, tua khit ciangin Pasian mi na hihna uh ciaptehna in note tungah note lungsim sungah Pasian a Kha Siangtho tawh ciamteh ven ci ven maw. Tua ahih manin a Kha Siangtho pen bang ding a hong kipia? I hih zawh lohnate hih zosak ding, i upnate hong picingsak ding maw, Pasian deihna bangah i nuntak zawh nadingin a huhpa Kha Siangtho hi a, thu a man le a man lo hong khentelsak thei ding tua Kha Siangtho hi ci-in ah gen nuam lai hi hang. Tua ahih manin ah ka sim kik nop ah Rom lian 6 a neu 11 pan sim nuam ing ei. Rom lian 6 a neu 11 pan 12na zong bang na gen hiam cih leh, tua mah bangin note zong Khrist Jesu tawh kipawlin ci hi maw. Mawhna thu ah si-in Pasian thu ah nungta in na kingaihsut ding ahi uh hi. Na kingaihsut ding uh ahi hi ci. Bang hang hiam cih leh gupkhiat hotkhiatna i cih pen Jesu Khrist in ama nuntakna kham a singlamteh tungah i mawhna khempeuh hong maisakna pen bang ding a hong maisak hiam cih leh, nang le kei mawhna thu ah misi bang ding, Pasian sungah i nuntak theih nadingin ah, Pasian huang sung pan a kihawlkhia Eden huan sung panin ah Adam in ah Pasian thupiak a man loh manin ah hawlkhiatna kingah hi a, tua mawhna hangin hawlkhiatna kingah mite Jesu Khrist in tua mawhna pan hong sawp siangin ama huang sung a kitung kik mite hi a. Tua ahih manin ah mawhna thu ah misi bang ding, Jesu tawh nungta khawm ding ci-in ah Rom lian 6 a neu 11na sungah kigen hi. A neu 12na hong sim kik ning. Tua ahih ciangin na pumpi uh deihna zui-in na zuih loh nadingun na pumpi uh mawhna na uksak nawn kei ding uh hi ci-in ah. Mawhna i uksakna pen bang? Gentehna in kei tu laitak zuhai mahmah khat ka hi ve. Ka pumpi deihna hi ve maw tua pen. A hiang Pasian kammal tawh kituak lo i cia bang ci, Lai Siangtho in ah tuate na nial un. Tua ahih ciangin na pumpi uh deihna na zuih loh nadingun na pumpi uh mawhna na uksak nawn kei ding uh hi ci maw. Mawhna i uksak laisiah pen bel Pasian Kha Siangtho in na sem thei ngiat lo maw. Tua ahih man ka sim kik nop ah, 11na hong sim kik ning ei. Rom lian 6 a neu 11na. Tua mah bangin note zong Khrist Jesu tawh kipawlin mawhna thu ah si-in Pasian thu ah a nungta in na kingaihsut ding uh ahi hi. Tua ahih ciangin na pumpi uh deihna zui-in zuih loh nadingun na pumpi uh mawhna na uksak kei ding uh hi. A neu 13na, mawhna gamtat nadingin na pumpi nate uh khat beek na zang nawn kei ding uh hi. Note pen misi hi napi-in a kihing kiksak mite bang na hih manun, bang na hih manun, a kihing kiksak mite bang na hih manun, a hoihin a hong zat theih nadingin na pumpi bup uh Pasian tungah na pia zaw ding uh hi, ci-in ah Pasian kammal hong sawl hi. Tua ahih manin ah i zak thu, i zak masak thu pen bang hiam cih leh, Jesu na Gumpa na Topa na sang hia, na san leh nang pen tawntung nuntakna tung ding ci-in ah kihilh ziau hi hang. Tua hong hilh ziau ten bang ci lai hiam cih leh, ei Pasian tate pen zawng thialthual ding lo, hau ding, lian ding hi hang, hong ci uh hi maw. Tuate pen Pasian kammal in hong deih thu ahi mah hiam ci-in ah tuni-in ah tawmkhat gen beh nuam a ngei. Lai Siangtho sungah bel kamsang man lo ci-in ah Pasian kammal na gen maw. Tua kamsang man lo cihte kua bangte hi ding hiam ci-in nomau mahmah na na khinkhai leu cin, ken bel tuate tuate hi hong ci lo ding kai maw. Hi-in ah ka sim nop ah tua Lai Siangtho tawh kisai-in ah ka sim nop ah Johan masa lian 4 a neu 5na sungah Johan masa lian 4 a neu 5na ah, kamsang a kineih khemte in leitung thu gen uh a, amaute pen Pasian a thei lo hih leitung mite tawh kipawl uh ahih manin leitung mite in amau thugen a ngai uh hi ci. Tua ahih manin ah tu laitak a kong gen Lai Siangtho tungtawn panin kong gen thu zong tu laitak leitung tawh kipawl, mataw, leitung tawh kipawl cih tak ciangin ah leitung deihnate mataw, den cian zong sim ni-in ah, Peter laikhak masa a lian 2, lian 1na sungah mataw, den cian zong sim ni-in ah, Pa Pasian tawh kizom thu hi lo, Johan masa lian 2na sungah den cian zong sim ni-in ah, hih bang hanga leitung mite in amau pawlte, leitung mite tawh kipawl uh ahih manin leitung mite in amau thugen a ngai uh hi ci. Tulai Pasian nasem pawlkhatte in bang gen uh hiam cih leh, ei pen hau ding, lian ding, ei pen cidam ding, lawhcing ding hi hang, Pasian tate pen zawng thialthual cih bang pen hi thei lo ci-in ah, Pasian i biakna pen hauh nading bek lampi a hong gen mawk uh inah, tawntung nuntakna le tawntung hell pai nading peuhmah hong khen nawn lo inah, hih leitungah nuamsa ding, hih leitungah i kumpi gam malep ding cih bang inah Pasian thu tawh hong gen kop mawkmawk uh hi. Tuate pen man maw man lo cih pen Lai Siangtho tungtawn pan no na na khinkhai leu cin deih hi hang. Khatvei sim kik nuam ing. Johan masa lian 4 neu 5na sungah kamsang a kineih khemte, mi a kineih khemte in leitung thu gen uh a, amaute pen Pasian a thei lo hih leitung mite, hih leitung mite tawh kipawl uh ahih manin leitung mite in amau thugen a ngai uh hi ci. Tua dana a gen hih leitung ci le sa deihna, i pumpi, i mihing i deihna pen bang hiam cih leh hau ding, lian ding maw, cianta me, cuai vuah me, bangci dia, cianma me maw, cipua me, tua teng ahi maw. Mihingte i deih pen bang hiam cih leh hau ding, lian ding. Mihing lungsim i deih ngiat pen tua teng ahi ve. Ahi hang Pasian kammal in tua teng pen bangci, Pasian tawh a kizom lo thu hi ci-in ah Lai Siangtho sung na na gen hi. Tua ahih manin ah, tua bang Pasian thugente pen bang hiam cih leh Lai Siangtho in ah, hih bangin na na gen hi. Timote masa a lian 6 a neu 5na sungah, Timote masa a lian 6 a neu 5na sungah bangci-in na gen hiam cih leh, thuman thutak zui loin a lungsim paiziau a man nawn lo biakna pen, ci maw, hauh theih nading lampi bekin a ngaihsun mite in a tawntungin kitot kiselna piangsak uh ahi hi, ci-in ah Pasian kammal gen hi. Tua ahih manin ah biakna pen hauh theih nading lampi bekbekin maw taw kigen mawk ahi ve. Jesu Khrist i biakna, Pasian i biakna pen Pasian ahih mana i biak ding in ah, hong hausak ding ahih mana biak ding cih bang hi zenzen lo hi. Pasian ahih manin i biak ding hi a, amah pen biaktak, phattak ahih mana i phat ding hi a, ahih kei leh ama tung pan lametna nei a biak pen bel Pasian biakna man hi lo hi. Amah ahihna biak ding hi a, ama ahihna tungtawn pan i biak ding, i phat ding hi a, tua pen i hauh le i letnop man in ah phat ding peuhmah Pasian hi lo hi, ci-in ah gen nuam hi hang. Pasian pen hong hausak thei, hong zawngsak thei lua hi, hi lua hi maw. Matthai lian 6 a neu 33na sungah bang ci ta? Pasian ukna le ama deihna na zuih theih nading uh thupi ngaihsun masa zaw un. Tua hileh na kisap, ci, na deih uh ci lo maw, na kisapna dang khempeuh kong piak thuah veve, kong pia thuah veve ding ci ven maw. Tua ahih manin ah en pen bangci biak hiam cih leh, Pasian in hong pia ding ahih manin cih lungsim tawh ama kiang pan ngah kik dingin ah biakpiakna pia hi hang. Tua pen i biakna man het lo khat ci-in zong gen nuam hang. Bang hiam cih leh Pasian pen Pasian ahihna hanga i biak ding hi a, ama tung pan lametna nei a biak ding hi peuhmah lo ci-in ah gen nuam hi hang. Tua ahih manin ah Timote masa a lian 6 a neu 10na sungah zong bang na gen lai hiam cih leh, sum deih luatna in siatna namkim piangsak hi. Mi pawlkhatte in, mi pawlkhat in sum deih lua liang uh ahih manin a upna panun pialkhia in gimna le lungkhamna tampi a thuak lawh uh hi, ci-in ah Lai Siangtho in gen hi. Tua pen nunga i Bible study, banga i cell group a i gen ahi. Matthai lian 13na sunga Jesu in ah khaici vawhpa tangthu a genna bangci, lingbul sum laka kia khaicite pen bangci hiam cih leh, a nuntakna uah leitung lunghimawhna, hauhnopnate in depcip ahih manin ah Pasian thu in man nei zo lo hi, amaute lungtang tunga kia Pasian thu in man nei zo lo hi, ci-in ah Pasian kammal hong gen hi. A neu 11 pan 12na ah, Pasian mi tunga Paul in ah Timote kiangah a na gen, a tunga khempeuh na pelh in ci-in ah na na gen zaw hi. Ahi zongin Pasian mi ahi nangmah in tua thute khempeuh pelh inla, ci maw. Timote masa lian 6 a neu 11na hi. Thuman thutak, Pasian deih bangin nuntakna, upna, itna, kipna le lungnemna na neih zawh nadingin hanciam in. A neu 12na ah, upna thu ah hoihtakin nawksuak inla, mi tampi zakin na pulaksa Pasian in nangmah hong piak nuntak tawntungna len kip in, ci-in ah Pasian kammal tungtawn panin ah Paul in ah Timote tungah na vaikhak thu hi a, nang le kei zong hong vaikhak sawn hi, ci-in ah gen nuam hi hang. Tua ahih manin ah nang le kei pen bangci hiam cih leh, Johan masa lian 2 a neu 15 pan 16na ah zong bang na gen hiam cih leh, Hih leitung nate le Pasian tawh a kizom lo thute deih luatin nei kei un ci maw. Dena i sim ahi, pawlkhatte in ah sum le pai deih lua mahmah, sum le pai pen leitung tawh kizom thu ahih manin ah deih luatin nei kei un ci-in ah Pasian kammal gen ven maw. Mi khatpeuh in hih leitung nate deih luat leh amah in Pa Pasian it taktak thei lo ding hi. Bang hang hiam cih leh pumpi deihna ci maw, pumpi deihna mit tawh mu in mite kisaktheihpih nate pen Pa Pasian tawh a kizom thu hi lo a, leitung tawh a kizom thu ahi hi ci-in ah Pasian kammal hong gen hi. Tua ahih manin ah tulai Pasian thugen tampi takte in ah ei pen hau ding, lian ding, cidam ding, maw taw, mazang dau pai ding ci-in ah, Pasian thu um mite pen kithapia mawkmawk hi hang. Tua pen man ngiat lo hi. Bang hang hiam cih leh i lampial nading, mihingte pen bang tawh lampial baih pen hiam cih leh sum le pai tawh lam kipial baih mahmah pen hi maw Pasian kiang pan. Tua ahih manin ah ka sim kik nop ah Philippi a lian 3 a neu 19na a sungah zong bang na gen lai hiam cih leh, Philippi a lian 3 a neu 19na ah, Amaute in amau pumpi deihnate Pasian zahin ngaihsun uh a, a maizum nading thute uh ah kisial zawsop in leitung nate bek ngaihsutin nei uh hi ci. Kamsang man lo, sia man lote in bang ci, leitung thu gen uh ci ven maw. Dena i sim Johan masa lian 4 a neu 5na sungah leitung thu bek genin nei uh. Tua hi ciah leitung thu i cih pen bang, sum le pai, hih mite i kisaktheihpih, tulaitaka mihing i hihna tawh i deih mahmah sum le pai, van le nate maw taw, ngun le khamte pen Pa Pasian tawh kizom thu hi lo ci ve. Mi leitung tawh kizom thu ahih manin deih luatin nei kei un. Na deih luat vua leh mi khat pen hih leitung nate deih luat leh aman Pa Pasian it taktak thei lo ding hi ci ven maw. Leitung nate bek ngaihsutin nei uh ahih manin hell khuk sungah tung ding uh ahi hi ci zen ei. Lai Siangtho in maw. Tua ahih manin ah nang le kei pen hih leitung deihnate sisak ding hi. Bang hang hiam cih leh Jesu in ah mi khat pen ka nung hong zuih nop leh a leitung ci le sa deihna nial hen ci ei maw. Nisimin a singlamteh puan hong zui hen, tua hi kei leh ka nung zui taktak suak thei lo ding hi ci-in ah Pasian kammal hong hilh ngekngek napi in ah, hih bang thute gen tak ciang tulai piangthak Pasian ta hi ing a kicite in za nuam lo hi. Bang hang hiam cih leh ei pen i kithuhilh masak limlim pen man lo, i gupkhiatna tel lo ahih manin ah hau ding lian ding lampi bekbek in ah kihilh mawk ahih manin ah tua pen lam i khialhna mah pah, lam i khialhna lianpi mahmah khat hi ci-in ah gen nuam ing. Tua ahih manin ah Lai Siangtho in ah sum deih luatna tawh na kipelh theih nading na nuntakna uh ah kikem un cih bangin ah Lai Siangtho in hilh zaw a, en pen tua Pasian i hong deihsak loh pen en zong tantan, deih tantan maw taw, deih lua mahmah. Zong kei ni ci khang, deih lua mahmah in tua pen Pasian taisan lua ahih ciang a, Pasian in tua pen theh ciah bang ci, leitung sum le Pasian na na semkop zo ngei kei ding hi ci maw, Matthai sungah Jesu in ah. Tua ahih ciang a sum deih luatna tawh, Hebru a lian 13 a neu 5na sungah sum deih luatna tawh na nuntakna na kipelh theih nading hanciam in ci. Pasian in note kong tamasak kei ding a, kong nusia kei ding hi ci ven maw. Tua ahih manin ah nang le kei pen deih luatna limlim pen in hutsiat ding. Ahih leh leitungah hau lo lian lo cih bang om thei lo ahi maw. Om lo bang ci dia. Hau lo in Pasian nungzui cih bang zong hi tuan lo. I hauh hang zong a nungzui lo cih bang zong hi tuan lo. Ahi hang Pasian kammal in ah hih leitung hauhna liatna pen bang ci hiam cih leh i sep i bawlna pen i lawhcin theih nading pen Pasian in, Pasian kammal sungah leitungah i pianna nu le pa zahtakna pen lawhcin daupaina hi ci na gen maw. Hi in ah Pasian i biakna hangin pen, en pen Pasian i biakna hanga hau ding lian ding kisa kha e. Hi peuhmah lo, Pasian kammal in ah na nu na pa zahtak in, tua hi leh na khansau in nuamsa ding ci ven maw. Tuate koi om hiam cih leh Paikhiatna a lian 20 a neu 12na sungah bang na gen hiam cih leh Paikhiatna a lian 20 a neu 12na ah, note Topa Pasian in hong piak leitang tungah na khan a sau theih nadingin na nu le na pa zahtak un. Paikhiatna a lian 20 a neu 12na sungah, Topa na Pasian un note hong piak leitang tungah na khan uh a sau theih nadingun, a sau theih nadingin na nu le na pa zahtak un ci-in ah Pasian in thu, obey the law, thu hong pia hi maw. thu hong pia. Tua hi ciang nang le kei pen tapidaw i ciangah tapidawte pen Pasian in thu hong pia ngekngek. Kolose a lian 3-na sungah a neu 20-na ah zong bang na gen hiam cih leh, Pasian in ah thu mah hong pia hi. Nu le pa zahtak ding mah thu hong pia. Tate aw, na nu na pate uh thu man tawntung ding pen na Khristian nasep uh hi, ahi hi. Tua bang thumanna in Pasian lungdamsak hi ci-in ah Pasian kammal hong hilh hi. Tua hi ciang Pasian lungdamsak nuntak zia pen tate a dinga nu le pa zahtakna hi a, nu le pa zahtakna pen khansauna hi a, nu le pa zahtakna pen lawhcin daupaina hi ci-in ah gen nuam hi hang. Efesa lian 6 a neu 2 pan 3-na ah zong bang na gen hiam cih leh, Efesa lian 6 a neu 2 le 3-na ah, thupiakna a lian khat in na nu le na pa zahtak in cihna hi a, khapna thu tawh kizom pah in zahtak lecin nang a dingin thu hong hoih in leitungah na khan a sau ding hi, na kici pah hi. Khansauna thupha Pasian kiang pan hi loin, Pasian in pa le nu, nu le pate tung pan a koih tua khapna thupha pen i nu i pa i zahtak le i khansau a nuamsa ding cihna hi pah maw? Tua ahih manin ah ka tawp nadingin ah, lawhcinna sepna khempeuh ah lawhcin daupaina i ut leh bang hiam cih leh, Pasian kammal in James a lian 1 a neu 25-na sungah bang na gen hiam cih leh, ahi zongin mite a suaktasak thei thukham cingtak hoihtakin a et khit ciangin a thu ngai-in a mangngilh pah hi loin hoihtakin ngaihsun tawntungin a zuite pen a sepna khempeuh uh ah Pasian in thupha a pia ding hi ci-in ah, thukham cingtak mite a khahkhia thei thukham cingtak limtakin a et khit ciangin a mangngilh pah hi loin maw, a mangngilh pah hi loin hoihtakin ngaihsun tawntungin a zuite pen a sepna khempeuh uh ah Pasian in thupha a pia ding hi ci-in ah Pasian kammal gen hi. Tua ahih manin ah tuni ta i gen nop thu in bang hiam cih leh, Pasian in nang le kei bang dingin a honkhia hiam? Mawhna thu ah misi bang ding, Pasian thu ah nungta in kingaihsun ding maw taw. Tua ciangah hih bang thu hong gen lo mite pen bang ciam cih leh, leitung tawh kipawlin thu hong gen ding, ei pen hau ding, lian ding hi hang, ei pen cidam ding, tua lawhcing ding hi hang ci-in ah Pasian thu sunga i leh kileh gen, Pasian thu i gen le amaute gen pen kinung le ngalh lian maw. Tua bangte i thugen pen kingai nuam mahmah. Bang hang hiam cih leh, leitungah kinungta lai, kiduhop lai, kihau nuam, kilian nuam hi. Ahi hang tua duhop hauh nop, liat nopte pen bel bangci, Jesu nung i zuihna hong khaktan thei vanlehnate ahih manin ah, Jesu in ah mi khat pen ka nung hong zuih nop leh ama pumpi deihna nialin nisimin singlamteh puan hong zui ding hi ci. Tua ahih manin ah nisimin i zuih zawh nadingin ah eite in ah Kha Siangtho a nei khinte i hih manin ah, hih thute kong gen tak ciangin ah lamdang na sak loh nadingun ah Topa Pasian in note lungtang tungah hong hilh sawn ta hen ci-in ah tuni ta ding tua zah ci ni ei. Lungdam mahmah ei, zan pha ni ei. Zing ciang zong Topa in cidamna hong piak leh tu bang hun man ah Pasian thu mah tangko kik nuam hang ei. Lungdam ei, zan pha ni ei, kuamah khempeuh.